Gobierno di Aruba ta teme cu tin varios hotel na benta y cu e comprador nobo probablemente lo ta un cadena di all inclusive. Cu esey ta purba frena e tendencia aki door di cambia ley. Pero e hotel no ta haya cu esaki ta un motibo valido pa cambia nan permit y permiti di operacion y de facto no ta berdad cu tin tanto hotel na benta tampoco. Awe a splica cu e hotelnan cu ta mencionando cu ta na benta no tin bordje di for sale riba nan. E berdad ta cu tin interes grandi pa sea cumpra of traha hotel na Aruba. Un di e nombernan cu ta menciona, por ehempel, ta Holiday Inn, pero cu tin 9 aña di contract mas pa bay cu e doño di edificio, pues no lo bin cambia por lo pronto. Si gobierno ta wak cu tin compania grandi all inclusive cu cumpra hotel, anto nan kier evita. Ma un problema serio cu esey. Pasobra mi no ta haya na gobierno su lugar pa dicidi cu ken abo mag bende bo business, mescos cu bo cas. Si abo kier bende bo auto cu mi, of bo kier bende cu un venezolano, bo kier bende bo cas cu hende, gobierno no ta supose mete cu ken abo mag bende bo propiedad. Si un hotel kier bende su propiedad cu un cadena, cu ta all inclusive of un otro tipo di cadena, esey ta su derecho y gobierno no por mete cu esey. No, esey ni cu ley no por reglamenta, esey mi bisa bo. E di dos problema cu mi tin cu e preocupacion ey cu nan ta papia di dje ta cu si tin un hende cu kier cumpra un propiedad, ban bisa nan kier cumpra Holiday Inn, of por ta, si Holiday Inn ta full all inclusive, no? No, no ta ofrece. No ta ofrece, ok. Un hende kier cumpra Holiday Inn, tende cu AM Resorts kier cumpra, un cadena cu ta diferente level di calidad, nan tin level mas barata y mas caro. Y ta all inclusive. Y ta all inclusive tur. Di nivel halto. Si, y un di nan ta Zoetry, cu nan kier bay traha na Savaneta of Isla di Oro. Si nan kier cumpra 650 camber di Holiday Inn, asina all inclusive, ta obviamente pasobra tin un mercado y un demanda p'e. Y si e mercado ta dicta cu bo mester bende all inclusive, then so be it. Y mi no ta kere cu un gobierno, un gobierno mester grijpen den un situacion ora bo tin un crisis. E ora bo ta bisa tende, esaki ta hustifica cu nos por traha un ley pa limita hende den nan derechonan. So basicamente e ley aki loke ta haci ta no solamente limita hende nan nan derechonan pa futuro, pero esnan cu tin derecho awor cu actual, adkeri caba pa 20 aña, ma wat hotelvergunning di Aruba Hotel Enterprise cu ta Westin, tur ta 1976 segun mi. Kiermen, pa 40 aña caba nan tin un hotelvergunning cu nan mag bende producto cu nan kier. Y awor ta bisa no, hold on, bon, den geval aki no ta safe, pero ta bisa nan, pa 20 aña so bo mag haci. So 20 aña no ta wak. E hotel ta convenci cu legalmente gobierno no por limita un doño di edificio pa sea bende su edificio y tampoco por limita na ken e por bende cu ne.